Sister Bridget. Today is the day, the day of the Lord, amen. Jesus. Ah, I don dey trapped o. Ah, which kind fuck be this one? Ah. Omo, shey no be jones I dey jones like this o? Wetin I dey do like this o? How person go park enter my compound? Shu, compound wey be say I no even get to know the person. I just dey hear say person come. I just dey hear. Ah ah. And e come be fine babe for that matter. No, na fuck up I dey fuck up. Ah ah. No, I just gats visit her. You know, try make her laugh well well. From there, we just turn padi. You know, some kind times go, she can dey cook, dey give me food. You know. No, na to go meet her. Hello? Hello, who is home? Sister Bridget. It's me, Kojo. Sister Bridget. Omo, see money o. Sister Bridget. This one wey nobody dey answer. Abi make I just move this money. Ah, no, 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 na fuck up be that. Make I no move, I no good. I'm not a child of the world now. I still know my standing in God's, ah, no, I still be God's child. Ah, yes, make I just borrow from the money. Because if I move on like this now, they go say I be thief. So make I just borrow. I'll just borrow from the money, that kind of thing. Hi. Sister Bridget. Today is the day, the day of the Lord, amen. Jesus. Ah, I don dey trapped o. Ah, which kind fuck be this one? Ah. Omo, see slight chance wey I get like this. Ah, which kind devil possess me like this now? What if I just go as I no see Sister Bridget? Now she don lock door. I want to come outside. Are you playing? Oh God, wetin I go do like this? Oh, I don get idea, I don get idea. This our compound, they dey always dey get big, big window. And if I chook my leg outside now, I go just dey free. Ah, I don dey comot small, small. Ah! Ah, omo. Ah, God. Which kind head be this? I don forget say I get big head. Ah, which kind problem I enter so? Ah, God, wetin I go do like this? Ah! Omo, this one na fuck up. Wetin I go do like this? Ah, God, what was the next plan? Okay, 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 no be lie, no be lie, no be lie. They no dey put burglary for kitchen. Ah, because I no even get burglary for my own house sef. I surprise say this Bridget, they come even give her burglary for window. Ah, make I use kitchen, just escape. Nice one. I dey think die. Hey! I talk am. I talk am say that landlord get something against me. That landlord na very wicked person. Ah ah. Burglary no dey anywhere for my side. Say they just pack burglary give this girl. Abi shey na because I dey pay small money? Ah. But omo, this one wey this Bridget window, kitchen na come get burglary. Ah, wetin I wan do like this? Omo, na to call people for help o. To call people for help. Help o! Hey, una help me o, abeg o. Hey, bro, which kind wahala be this? I go die for here o, abeg. Who dey inside here? Una help me. Una help me, abeg, abeg, abeg. Who dey compound? Ah, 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 ah. Na Kojo voice I dey hear so. Mr. Kojo, wetin dey happen? Eh? Wetin you dey do for another person apartment? I no know. I no know. Bishop, all I just know be say I dey dream when I wake up. I see myself inside here. Abeg, if you just help me find way make I comot for here, abeg. Find person wey fit help me open this door. Break which door? Eh? You want make they come arrest me, abi? See, I no fit break any door. No join me, join the breaking of door. I no fit explain. Abeg na, I use my spirit, my body and my soul take beg you. Do something make I comot for here. Sister Bridget mistakenly lock me inside. How she go do mistake lock you inside there? Wetin you go do inside her apartment? Kojo, talk truth. Please, abeg help a frustrated brother in need. Ah. Na only you be my hope, sir. I dey beg you too. See, I no go fit break any door. If I break am now, the woman fit come use police arrest me. Say why I go go break her door. Wetin you dey go find for person house? How you even take enter sef? Wetin you dey find, Kojo? So you don find this woman come. Which day wey she pack come? Just now now, person wey just pack o. Eh? Person wey just pack, you don find her come my house. You sure say no be you and Sister Bridget dey talk? Abi she dey keep quiet? Or abi na una dey do the thing? Which one? Better let us know. No, no, na, no, na. Ah, ah. Nothing happen, no. Okay, oh. Since you say nothing happen, oh yeah, good luck. Bye bye, yo. Hey. This guy na bastard. To waka go. Hey. I get one idea. Wetin Michael Scofield do for Prison Break? When he dey this kind my position, make I find needle. Bridget suppose get needle na. Because the way that Bridget sef dey be, be like we go dey adjust im cloth well well. I don turn detective over my own foolishness. Hi God. Na this kind thing na small pikin go do though. You lie and that wipe am. But nobody to wipe me. Make I code. Chai! And this one sef dey. Let's see the Prison Break way. Bridget. Bridget. But I spend one full day inside that person house. And shey this Sister Bridget no dey come my house. Chai! I don suffer. Which kind thing be this? Why I for just dey my own jeje? Maybe that kind one sef, I for just wait say maybe when she dey cook, I go just pass her side, greet her. So now I just, ah, God, see wahala wey I enter. Wetin I wan tell her if she just see me like this? Sister Bridget! Chai! Chai! How I wan take talk am? I go confess. I go confess. I go confess. Confess about what? I knew that you enter, and I was wondering what you're looking for. I never came home yesterday, and that was on purpose. You are so very, very lucky you did not break my door. Assuming you broke my door, you are going to see the other side of me, and you are going to be in a big mess. That is why I came with these two soldiers. I saw you while you were hiding with that your big head. I saw you. Abi think I no see you. I see you well now. So I decided not to come back yesterday. I slept at my sister's place. I want to know what you are going to do, whether you will break my door or not. Then you will see the other side of me. Anyways, soldiers, this is the thief that invaded my house. He even stole 50,000 naira. I dropped 1 million naira on top of my refrigerator. Ask him what happened to the 50,000 naira there. Ah! Sister Bridget! You go explain tire. You go explain, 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 explain. You got no evidence. Now press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Now, if you dey go, thank you, thank you. Aloya.